Dè leis gu cluicheamaid. Ach, tha sinn Tha sinn air ais air Kashyyyk, Strep. Jedi spy. He's here. Inform the Inquisitor. I'll keep it. Fire on the enemy. Affirmative. Watch this Jedi bleed. Taking the shot. This hasn't happened before. We sneer at you. This one's mine. Are you ready, Jedi? Find an opening. I missed. Launching attack. On it. After him now. Toss me one, BD. Tha mi dìreach a' feuchainn ri I'm going to destroy you. Come on, Jedi! Electro Hammer. So, tha sinn a' streamaigeadh sa mheadhan YouTube, feasgar. Dol suas gu Àirigh Dhùn Èideann airson òraid. Mar sin, sin a' ghluasad, thèid seo, tha seo air gluasad gu madainn an-diugh. A-nis, cò tha seo? Oh. What's this? A Bracca scrap rat playing Jedi. I told the Grand Inquisitor you wouldn't be stupid enough to show your face here again, especially after we wiped out that feeble resistance. Love it when I'm wrong. Oh, oof. Feumaidh mi ràdh, cha chreid mi gu bheil an naoidheamh piuthar buileach cho eagalach ris an dàrna. Chan eil buileach cinnteach carson a tha dà dhiubh anns a' gheama. Dh'fhaodte gu bheil sin adhbhar airson sin a dh'aithghearr. Hang on! Okay, seo. Spòrsail gu leòr. Bha fhios agam, bha mi làn-chinnt dìreach nuair a chanainn sin gu bheil sin a' bhascadh. An ceòl sgoinneil mar as àbhaist. Uill, cha do dh'obraich sin gu ceart. Tha sin a-rithist. Chan urrainn dhomh fiù 's leisgeul a chleachdadh. Ò, 'S e measan a th' ann. Tha mi air a bhith sgriosail air a' phlatform sa gheama seo. So, Oh, bhobh. 'S dòcha gur e stream car dòrainneach a bhios ann an-diugh. Mi a' cosg 2 uair a thìde, feuchainn ri faighinn seachad air an fhear seo. Hey! Ò, tha sin brèagha. Ah, sgoinneil. What is that thing? The Nightsister's searching. I should call. On second thought, she listens to their transmissions. Better find out on her own. Oh well. Seadh, ann an naidheachdan Star Wars an t-seachdain sa, chuir iad air bhog The High Republic. 'S e sreath ùr a th' ann de leabhraichean agus comics a' dol a nochdadh anns an dà bhliadhna a tha romhainn. Airson 's gum bi rudeigin aig daoine a tha dèidheil air Star Wars a leughadh mus tig an ath fhilm a-mach, dh'fhaodte ann an 2022. Seo e. Gabhaidh sinn beagan fois, 's dòcha, an-seo. So, 's dòcha gu bheil mi dol a shàbhaladh skill points airson greis. Okay. Oh. Dè tha shuas an-seo? Chan eil mòran. Seadh, tha mi air a bhith a' cluich o chionn greis. Tha mi air a bhith a' cluich Tales from the Borderlands, Borderlands 2. Geamaichean a tha gu math eadar-dhealaichte. Okay. Ach spòrsail. Agus tha mi air a bhith a' smaointinn mu dheidhinn dè seòrsa geama a tha mi airson streamadh às dèidh seo. Agus tha mi a' smaointinn gum bi e math, chan eil mi cinnteach dè geama an-dràsta. Tha mi a' smaointinn gum bi e math geama a tha, nach eil buileach cho fada. Dìreach leis gu bheil mi a' cluich gach seachdain. Tha e a' fàs car, tha sinn a-nis aig deireadh an dàrna mìos againn a bhith a' cluich Fallen Order. So, 's dòcha gum bi e math rudeigin a chluich nach bi For generations, the Wookiees made a pilgrimage to the top. The tree guided them. Ach, aye, ma tha molaidhean sam bith agaibh airson geamaichean airson cluich, gabhaidh mi riutha, gabhaidh mi molaidhean sam bith. An seòrsa criteria a th' agam, 's e gum feum iad a bhith air Xbox One, oir 's e sin na th' agam. 'S e sin a' chiad rud. Agus cuideachd, nach eil cus bruidhinn agus labhairt Beurla annta. Oir sin as adhbhar, mar eisimpleir, dìreach thuirt mi gun robh mi a' cluich Tales from the Borderlands, agus chòrd sin rium glan, ach cha chluichinn air Cluicheamaid e, oir bhiodh e dìreach, bhiomaid dìreach a' coimhead ormsa a' taghadh rud no dhà, ach really caran a' coimhead film sa Bheurla còmhla rium. Agus an uair sin mise a' cantainn, "Obh, obh." So, chan eil mi buileach airson sin. 'S fheàrr leam geama anns an robh bruidhinn. So mar sin, chì sinn. Bha mi a' smaointinn mu dheidhinn geama mar Gone Home. Oir chan eil sin ach, 's dòcha, 3 uair a dh'fhaid air choileis. So sin gur e geama air leth inntinneach a th' ann. Is mar sin, bhiodh e, is bhiodh aon no dhà episode de Cluicheamaid an àite, sin gu bheil sinn air episode 7 de Fallen Order an-dràsta, agus chan eil e coltach gu bheil sinn faisg air crìoch a' gheama. Is mar sin, ma tha molaidhean sam bith agaibh airson geamaichean a tha airson 's gun cluich mi, dìreach fàg fios anns na comments air YouTube, no can rudeigin anns an stream a tha seo. Agus chì sinn. Aye, agus aon adhbhar 's gu bheil mi, thuirt mi na bu tràithe gu bheil mi dol a chluich gu 10 mionaidean gu 10, agus an uair sin tòiseachadh a' cluich a-rithist aig a 10. Agus aon adhbhar 's gu bheil mi a' dèanamh sin, 's e gu bheil, nach bi stream ann an ath-sheachdain, oir bidh mise aig Stanza ann an Tìr Rìbhinn. We don't know if it's friendly. That's the thing that took out the Ninth Sister. Is mar sin, bha mi airson 's gum biodh dà video ann aig deireadh an stream a tha seo, agus cuiridh mi aon an-diugh air YouTube a-nochd, pàirt de seo air YouTube a-nochd, agus an ath phàirt air YouTube an ath-sheachdain. Gus nach bi YouTube a' call seachdain. Ò, dè tha sin? An aithne dha. Barrachd leum. Seall air na sgiathan sin. Inntinneach. 'S e dìreach àite cho àlainn a th' ann an Cuisich. Ach, mar a tha fhios agaibh aig an ìre seo, bha mi dìreach airson, ò. Bha mi dìreach airson Dathomir a ruighinn. Dathomir mo ghaol. Saoil a bheil mi a' faighinn cumhachd Jedi air, 's dòcha double jump? Ah, bhobh. Get up. Try again. Just keep failing, Master. Do you? Good. Keep failing. Keep getting back up. That is the only way to succeed. Do not allow yourself to be weighed down by ego and pretense. Let go of what you fear to lose and rise up. Now, again. Perhaps I chose the wrong Padawan. Master. I'm only joking, Cal. Don't focus on the opinions of others. It is a weakness your enemy. Deagh phlangadh a tha sin. Jedi flip. A-nis, 's urrainn dhuinn dol gu Dathomir. Sin na bha a dhìth oirnn, tha mi a' smaointinn. 'S am faighinn seachad air a' bhodach a bha sin. Sgoinneil. Cal is healed, is connected to the Force. New skills available. Okay, well, tha feum againn ceart air sin, ma-thà. Dè th' againn? Nis, bha Seumas a' moladh Howling Pull. Agus 's e Seumas a mhol Grasping Pull, so tha mi a' smaointinn gun lean sinn comhairle Sheumais airson sin. So cumaidh sinn oirnn a' feuchainn ri skill point eile fhaighinn. Uf, uf. Ah, a chàirdean. Wow. Ah, bhobh. Yeah. Sin rud cuideachd, nuair a tha mi a' smaointinn air geamaichean eile airson cluich. Tha mi a' smaointinn, well, chan eil fhios, tha mi a' smaointinn, tha mi air deireadh, nach eil mi buileach cho math air na platformers, no air na puzzles, no fiù 's air sabaid. So, chan eil fhios dè chluicheas. 'S dòcha gur e sin mar a, carson a tha mi a' smaointinn air geama mar Gone Home. Ach chan fheum mi sìon de sin a dhèanamh. Oh, wow. It's hurt. Seall na sgiathan sin. Trod. Oh, whoa. This tree connects the core. Sin sinn. Ioch. Nis, an e, is ged leanabh an rud a bha sin, aye, Michael. Michael. Chan iad. Be wary of sweeping attacks. Pull them using the Force. Sin na rinn mi. Sgoinneil. I could use a stim. Feeling better. Nis, a bheil sinn a' smaointinn gum bi againn ris an naoidheamh piuthar a shabaid anns an àite seo? Chan eil fhios gu bheil an camara a' tighinn cho fada às. Oh, I suppose tha e airson 's gun coimhead sinn air a' chraobh, ach. Nis. Ciamar a gheibh mi an rud sin? Sìos an taobh seo. Aye. Tha Fallen Order a' còrdadh rium glan. 'S dòcha gur e dìreach am beàrn eadar a bhith ga chluich. Ach cha chreid mi gu bheil ùine gu leòr agam. Some type of test. Cha chreid mi gu bheil ùine gu leòr agam streamadh barrachd na aon trip san t-seachdain. Is mar sin, sin as adhbhar gu bheil mi a' smaointinn air geamaichean a tha nas giorra a chluich. Co-dhiù airson an ath gheama. What is it, BD? Rinn mi liosta an-dè de gheamaichean a bhiodh math. So, dh'fhaodte gun dèan mi poll no rudeigin air Twitter aig àm air choreigin, ach tha mi a' smaointinn gu bheil fhathast deagh chnap de gheama againn ri chluich anns a' gheama seo. Sinn a' feuchainn an seachad rud leis sin? No, sreap air an tac? Sreap. Is fìor thoil leam double jumps. The war never ended here. Everything we did, did any of it matter? thaobh rudan ann an geamaichean a tha feumail. Double jumps. Laura. Right. Sin. Ò, an ceòl air atharrachadh. Nis, a bheil dà phuing againn fhathast? Chan eil buileach fhathast. Gheibh sinn an ath thriop e. Okay. Oh. Dh'eachdraidh mi an dàrna leum an sin. Mar a bhiodh dùil. Ah, sin feumail. Oh. Is dòcha gur e planaid nan leum a th' ann an Kashyyyk. Chan eil mi fhèin ro mhath air leum. Ach, feuchaidh sinn. Aye, tha mi air a bhith a' cluich Borderlands 2. Agus tha sin spòrsail, ach tha e follaiseach gun robh e cruthaichte airson a bhith a' cluich mar bhuidheann an àite nad aonar. Mar sin, tha boss a tha seo ann, agus chan fhaigh mi seachad air. So mar sin, dh'fhaodte gun stad mi sin a chluich. Sin. Seo, seo. Càit a bheil seo? Gu leas. I can help it, but we have to be careful. I don't want to spook it. Hey, it's okay. We're not here to hurt you. We're friends, understand? Friends. It's okay. Sgiath. Piece of the Nightsister's ship. We need to remove it. This is gonna hurt, okay? I'm sorry. Oh. Thanks, BD. Here you go. Oh. It's the least we could do. Childbird. Sin agad e. Catching a glimpse is a rare blessing that guarantees peace. Uill, tha mi a' smaointinn gu bheil slighe aig Cal ri dhol mus faigh e fois no sìth gu bith, sam bith. Over here, BD. Want to check it out? Let's see what you found. 'S toil leam sin. Dè th' againn? Sin agad an-dràsta. Tha mi a' smaointinn gun atharraich sinn ar Mantis. Dè mu dheidhinn BD a h-aon? Nah. Buidhe, buidhe nas fheàrr. Dè th' againn? My friend, never have I seen a view more exquisite than atop this tree. Chan fhaic sinn mòran an-dràsta. Oir tha craobh ann. Oh. Oh, sgoinneil. Sgoinneil fhèin. Yes. Dìreach sgoinneil. There's still so much the Empire hasn't touched. Sin agad e. Tha seo a' faireachdainn gu math Zelda. Dè th' ann, BD1? Good job, BD. Oh, nice. Ooh. Gin ùr airson a' lightsaber. Nis, 's dòcha. Leis gu bheil sinn air Kashyyyk. Agus tha sinn dìreach air sin a dhèanamh. Smaoinich sinn gun tèid sinn gu uaine airson greis. Nis, fhuair sinn rudeigin, Peace and Justice. Bheil sin taghta? Ah, sin agad e. 'S dòcha nuair a thilleas sinn gu Dathomir gun atharraich mi e, ach 's e airson Kashyyyk a tha uaine. An seo a-nis. Looking for something? Dol a thaobh an aghaidh a' phiuthar. Ah, Cordova. At last, I found my quarry. The Astrium, used by the Zeffo sages millennia ago. I hold in my hand a piece of galactic history. Oh, I will never be able to thank Tarfful enough. Do you know what this means, my friend? No need to return to Dathomir. Darkness clouded every attempt at finding the Astrium inside Kujet's tomb, but the Force, the Force has provided a new path. Tha Astrium air Dathomir. Tha e ag iarraidh a dhol gu Dathomir airson an Astrium eile fhaighinn. Sin mar a tha mise ga thuigsinn co-dhiù. Ah. Agus fhathast chan eil an dàrna skill point a tha sin againn. Uill, a-nis, nuair a bhith a' dèanamh mòran sabaid. Agus sin nuair a tha. Hello, a charaid. Nis, o, sin, sin. Sin eile. Sin, sin a' fàgail Kashyyyk a-nis. No, sin agad e. Seo sinn. Found you again. You're done hurting this world? I don't know what's got Second Sister thinking you're so important. She likes her souvenirs, but I'm not in it for the memories, and honestly, you're not worth my time. So let's make this quick. Oh. You'll die like the rat you are. Oh. Oh, woof. Pretty quick, aren't you? Just a scratch. Oh, woof. trash. What about for a Jedi? Is there a difference? Oops. Aye, bhiodh sin air a bhith inntinneach mura robh sinn air Dathomir. Bhiodh seo na dheagh foreshadowing air. Leis a' ghainne. Uff. That's one for me. I need a stim, BD. Up here. Barely noticed. Chòrd sin rium. What's the matter? Doubting yourself? Ah, tha seo. Well. Intense. Help, BD. No train to save you this time. Rud àraid. Bha that shit. No train to save you this time. Ah, oh, oh, oh. Oh, oh. Okay. That's pretty. You're not winning this. Finish it. You'll die like the rat you are. Oh, yes. Oh. Oh, woof. Okay. Mach às. Okay, tha mi a' smaointinn gum bàsaich mi an turas seo, ach 's dòcha nach eil, gu faigh mi. Oh. Oh. Any day now. Almost felt that. Ah. I'd be scared of me too. Faisg. Oh, dè bha sin? Okay. Feuchaidh sinn sin a-rithist. Oh, woof, bha sin doirbh. Cha do rinn gu. Ah. Oh, well. Whew. Tha agam ri cuimhneachadh air an rud mu dheireadh a rinn mi an sin leis a' Force. Putadh sìos dhan ùir. Okay, feuchaidh sinn seo a-rithist, ma-thà. Really sìos, ma-thà. Tha. Okay. Tha mi aon leis a' Force, tha Force còmhla rium. Oh, woof. Ugh. Fighting or what? This fight's your last. Feel safe behind saber? Okay. Tha e a' dol beagan nas fheàrr an turas seo. An-dràsta co-dhiù. Chuala i mi. Stim BD. That was nothing. Don't make Jedi like they used to. Come back here. Thuirt i gam phutadh air falbh. Okay. Hey, BD. An seo. Didn't even break skin. Sin leum. Oh. Okay. Sin air ionnsachadh. Oh. Sin. BD, stim here. Stalling. Okay. Oh, woof. That was nothing. Okay. Leum. Oh. Okay. Oh, okay. Oh, woof. Sin. Oh, woof. Oh, yeah. It's over. Being an Inquisitor taught me no setback is too great. When you've already lost yourself, a limb's easy. You know, I was a Jedi. It'd be fun to bring you in. Watch you crack like the rest of us! Oh, angers you. Just wait till the isolation, torture, mutilation, and your breath! I won't let you touch them! You can't stop the Empire! I can stop you. We just took down an Inquisitor. Hey! I thought you were dead. Oh, inntinneach. Glad you're okay. We should get back. Cere and Greez are expecting us. Uill, chan fhaca sinn marbh i, so cha chreid mi gu bheil i marbh. Tha sin inntinneach gur b' àbhaist dhìse a bhith na Jedi cuideachd. Oir tha e caran cur ris na bha mi ag ràdh gur e sgeulachd caran mu dheidhinn na diofar dòighean anns a bheil daoine a' freagairt nuair a tha rudan dona a' tachairt dhaibh. Sinn a' faicinn dòighean eadar-dhealaichte le Cal, le Cere, le Trilla agus a-nis leis an Ninth Sister. Caran freagairtean air trauma mar gum biodh. Agus a-nis, a-nis, tha sinn a' dol gu Dathomir! Oh, man. Tha sinn a' dol gu Dathomir. Agus tha puing a bharrachd againn, is mar sin, gheibh sinn Grasping Pool. Sin an t-ainm a th' air. Howling Pool. Sin agad e. Ò, tha sin sgoinneil. Bidh sin gu math feumail. Gu h-àraid air Dathomir, tha mi a' smaointinn. Leis an saber solas dà-thaobhach. Ò, dè th' ann? Ò, taing, BD. Job done. Sin a lorg. Let's see what you found. New poncho material. The Guardian. Ò, sin freaky chic. Càit a bheil? Chan eil mi ga fhaicinn. Ò, sin e. Ò, tha e a' dol gu math le dathan BD. Dh'fhaodte gun cleachd mi sin. Ach, cha chleachd. Cha toil leam na ponchos. Càit a bheil mi a' dol a-rithist? Corporate Alliance tank droid. What you got there? Peace and justice. Dìreach airson faighinn air ais dhan long fànais agam agus an urrainn dhomh dol gu Dathomir. Agus so, gabhaidh sinn 10 mionaidean nuair a ruigeas sinn an Mantis. Agus an uair sin tillidh sinn airson Dathomir a dhèanamh gu ceart. Agus tha mise dìreach air bhioran airson sin. Is fìor thoil leam Dathomir, mar a tha fios agaibh uile aig an ìre seo. Planet. So fhèin, is dòcha am planet as fheàrr ann an Star Wars. Leis a bheil planet nas fheàrr ann na Dathomir. Ma tha beachdan sam bith agaibh, fàgaibh sna comments. Dh'fheuch mi ris an triùir aca a tharraing a-steach leis an rud agam. Dùbladh. Oh, hello, a charaid. Aye. Good man. Mist. Oh. Mach à seo leat. You shouldn't be here. Hello. I see you, Jedi. Du, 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 du. Oh yeah, I kind of managed that shot. Right. Quickly, probably. Oops. On task. Okay. Okay. Mach à seo. Mach à seo. Wah. Another stim. Agus. Oh. Okay. Dìreach dol a-rithist. Oh. An aon gu. Oh. Yuck. Oh, sorry. Chan eil. Chan eil mi sabaid. A little help, BD? Dìreach a' cuideachadh air eagal 's gum bi bounty hunter eile gam eathú. Bidh mo shlighe air ais dhan Mantis. Hello, a charaid. All allied units down. You aren't so tough. Ah! Fair play dhan fhear a tha sin. Sin. I'm watching you. Sin dìreach. Luck's on my side. Okay, seo far an robh na bounty hunters an turas mu dheireadh. Ah, ceòl a' gheama a tha seo. Ah, bhobh. Oh. Loading. Seo, àraid. Taca leis gun do bhàsaich mi. Okay. Gabhaidh sinn fois. Nis. Dè an slighe a-mach às an àite seo a-rithist? Tha sinn a' dol dhan taobh sin. Ceart. Okay. Cuir an double lane gu feum. Oh, sin an shortcut. Seadh, tha sinn a' dol a ghabhail break beag an seo. Tha mi dìreach a' dèanamh cinnteach nach eil cuideigin gam eathú ron Mhantis. Agus bidh sinn air ais ann an 10 mionaidean airson Dathomir. Ah, well. Duine sam bith gam eathú, yeah, well, sabaid a' dol a labhairt. Chan eil. Ceart. Chì mi ann an 10 mionaidean sibh. No an ath sheachdain sibh. Tha sibh a' coimhead air YouTube airson mu dheireadh thall Dathomir.